Ratnamani ba bongke Tripura si Ratnamani Tripura. Biloge to pinai ke bo ya phawo Ratnamani tini guru busai atsisoni guru busai ai ba chuno brawnoro pa kheye raja se ni sai to bai samu tang thane be sichuro sai ba ye monopo bungo pora ya Ratnamani guru busai le atsipo pora ya obo sichuro se to play sai ba ye Ratnamani akraman khe ba ye e Ratnamani abomno raja no bisariyo breke sare sajona breke khunungphi ye khun khemo chutma upar anphi chingthile bengsa phaina beng jati sa phaina mune sasau se chung e nguya ke chinabo Tripura lokha khemaya ye Ratnamani sa thongthiyo oborot rot rajani je purbe pulis tongnai rao brau sat nangkhe ba Ratnamani khobor okhya ba e Ratnamani ki sai kau sai je Ratnamani ro Tripura akraman khene ha chung e kau tha ke te ke chinamai ya guru ku sa ke sajana mo e abon gun se ta chung asu chini je bo muya san ba lik tong thamole Ratnamani je salamo ta he wa अच्छा बोइरो को सुन को मानु को Ratnamani Tripura Ratnamani Reang bumu bopke hai bumu soi bumu koi hai Ratnamani ba bongke Tripura si Ratnamani Tripura biloge to pinai ke sini pasung bala pasung brang ke situ achu sono ni o sini pasung bala pasung ye brang situ Ratnamani situ brang ke chung ek ke to ya ke chune ro chin ro Tripura ro khakri kha ye brang samoni e abono se obo rajani shanti bai ro sat nang ta ke boino ro sat nang ke ba khunulai thamo khunung ke ba baira the de baira ta ke to chung an cha logi tong ta ka chung me chane ma अच्छा बोरो तिटम एरिया वो Ratnamani ni को कैंप तो नि खलो अब जंग भाई Ratnamani ken tomono Ratnamani ken khenamono tak bole bo bam sakawo themo bo bokmonti lai bo Ratnamani khenawo khai ma tungjami नक्सिसी आ नक्सिसी ai sipcha ke baran khai ma to wa chu chu te ke ba bo ha thai jang ja thai rung sau mo ma khai jami bo Ratnamani खरो तो tak pho to wa bo jaga नर फ्लोई बनो a phru ri mai